Pawara niyo mga data. Mag-iirinom ka, diretso ka sa personal. Oh, no, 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 no. Tutulog ako, nakikita ko sa bunganga niyo.